coupon? 1 million o salamin? Syempre 1 million. Mabibili ko naman yung salamin na yon pag nakakuha ko na yung 1 million. Ito na nga lang. Go. Ano ba yan? Ba't kasi salamin? Sayang, 1 million na. Naging bato pa. Okay na to? There you go. Mama, pasok na po ako. Anak, ano ba nakuha mo? 1 million? Go. Hindi nga po eh. Ito po. Kasi hindi po mapindot yung 1 million. Go. Sayang naman anak, yaman na sana tayo. Go. Sige po ma, bye po. Papasok na po ako. Love you. Suotin ko kaya sa salamin na to. Wow! Aray, sakit na ulo ko. Aray, aray. Ah, teka, parang tumangkad ako. What? What? Ayos tong salamin na to ah. Go. La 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 la. Oy, Bes, tara sabay na tayo magpasok. Go. Sige, Bes, tara. Go. Go. Tara na, Bes. Pares pa tayo nakasalamin eh. Tara. Go. There you go. Nakakapagod. Pasalamat. Uwian na. Salamat, Lord. Makakakain na din sa kantin. Ba't po kasi nawala yung salamin na yun? Magpakita ka na sa akin salamin. Ayoko maging ganito. Yung dress ko nawala. Yung takong ko nawala. Gutom na ako. Mamalimos muna ako. Palimos po. Palimos po. Palimos po, kuya. Palimos po. Palimos po. Palimos po, kuya. Palimos po. Mawa na po kayo. Palimos po. Thank you po. Palimos po. Palimos po. Kuya, palimos po. Kahit 5 lang po. Palimos po. Palimos po. Ito, may lima pa dito. Salamat po. At po kuya, malaking bagay na po sa akin. Bibili na lang po ako ng pagkain.